Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, jumpa lagi ya, tetap di channelnya Ming Mei. Nah, oke teman-teman, di video kali ini Ming Mei mau memasak mie daging kambing ala Taiwan, yang rasanya sangat gurih banget dan cara masaknya pun juga sangat simple ya. Nah, bagi teman-teman yang penasaran bagaimana cara masaknya, yuk simak terus videonya ini sampai selesai ya. Dan jika teman-teman suka dengan video saya ini, jangan lupa yang belum subscribe tolong bantu saya subscribe, like dan komennya ya. Nah ini saya campuri juga dengan sedikit sawi warna hijau Lalu bumbunya juga sangat simpel Kita siapkan sedikit jahe dan sedikit bawang putih Lalu bawang putihnya kita cincang Dan jahenya pun juga kita cincang lembut ya Nah setelah selesai langsung aja kita ke cara masaknya. Yang pertama kita tumis dulu bumbunya. Kita tumis sampai baunya harum. Setelah itu kita masukkan ini daging kambingnya. Nah kita tumis-tumis sebentar ini daging kambingnya. Lalu sekarang kita tuangkan sedikit air untuk kuahnya sesuaikan kebutuhan teman-teman ya. Kalau kuahnya mau banyak ya silahkan tambahkan air ya. Lalu kita tambahkan sedikit kecap asin, sedikit cuka hitam Lalu kita tambahkan juga sedikit saus tiram Lalu kita tambahkan sedikit bubuk lada tambahkan sedikit bubuk kaldu juga ya nah kita masak untuk beberapa menit ya Lalu, sekarang kita masukkan sawi hijaunya. Lalu yang terakhir kita masukkan minyak Dan kita campur-campur ya Lalu kita masak untuk beberapa menit Biarkan bumbunya merasuk ke eminya Nah kalau udah seperti ini Ini udah matang Udah boleh diangkat dan disajikan dan seperti ini hasil akhirnya mie kuah daging kambing ala Taiwan dari Ming Mei hari ini. Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya dan dijamin ini gurih banget. Dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.